The first time I heard about it, ixilongo ngoba lokhu sililo elisililindileyo. Sizoya kulomtshato. Ngaphezulu kwalo sikuwo. Sezi shots is say preview. Sisaya. Hey, Nkosi yami. Sengu-view once lona mntasi. Sisaya apho siyakhona yiyo lento sifuneka simane sizothi unqwadalala. Basilungiselela pha. Amen. Ngoba funeka sibe nje. Singabi namibimbi. Sithi qwa. Siphile ngcwele. Sizopracticeiswa. Sizofundiswa ukuphila ngcwele. Ngoba kaloku uyawuthi ukuze sihlangane naye siphile ngcwele ungabikho bala. Hallelujah. Hey, sibuphile ubungcwele sisedwa. Sifumana lokuthiwa i-transformation of the mind. Ubungcwele ingabi lip service. Because we are among each other. Ube ngcwele kwingcinga. Ube ngcwele uhamba. Kube ngcwele usemsebenzini. Emhlabeni obhutyubhutyu. Ngoba kho ngcwele emsebenzini. Ube ngcwele emsebenzini. Ungacompromise usemsebenzini. Imeko isithi compromise. Libe lili amanani against you, but wena ungacompromise. Even if it means that you must lose. Asilose kwaThixo. Masiyenzele into ubungcwele. Masingayithethi. Masiyenze. We will look foolish to those who are perishing when we do it. Masiyenze lento. Mayisingene lento. Makashiyele Nkosi miyakathekosha. Oh Jesus. Siyabulela. Amen. Siyabulela. Njengoba singu young wives injena. But apha ebungqineni ke imani ivela into yobana yintoni lesikuyo. Because omnye ongayaziyo oqala uvanga lento uzobona neligama lithi young abe ebona uba kukho abantu that are not so young in terms of age. Young wives ndizawuthi gqabagqaba. Young wives ngumbono kamoya oyingcwele nothoka mamudlomo. Ndigxinelisa nje lento ndimane ndisithi okamamudlomo. It is because asifuneki simonise. Ukumonisa kulula ke mosilonto because singabantu sisenyameni. Into yobana umuntu athi abe puffed up. We are opening a door xa sisenza lonto ukuthi omtyholi angene. Okwethu is to treat her ngela hlobo uMoses wakhe watreatwa ngalo manenyuswe ngalo. Nanso into esiyidingayo where Mamudlomo is concerned. But before ndithethe ngo-young wives as a movement, ndifuna nje ukuthetha just a verse ku Proverbs 31
that when I describe her, this is me describing her, Proverbs 31, verse 26. She speaks with wisdom, and faithful instruction is on her tongue. This is the verse that I refer to. Andithetha ngaye. Andizoyinabisa because of ixesha. Ndifuna ungena apha ku Young Wives. Young Wives is a movement. Young Wives is a move kamoya oyingcwele. Ayonkonzo. Akanye mandithi ayocawa. Young Wives. Ayinayo yonke lanto that we expect from church. The only thing is that we use the word of God. We allow umoya oyingcwele azimuvele. We pray, but akuyocawa. Akukhonzwa apha. Umuntu okhonzayo uyahamba aye enkonzweni yakhe, ayokwakhiwa enkonzweni yakhe ngendlela zonke that amabandla siwazi esakha ngawo. Apha yindibano yomama abatshatileyo ukuze bakhane ngokwemtshato. Ndidla ngokuthi ke uYoung Wives isisikolo. uYoung Wives is a rehabilitation center. uYoung Wives is a training center. uYoung Wives is a hospital. Why am I saying these things? Ditshilo mosba is service center. Manqale ngaleke service center. When you have a car, uya service la moto. And you service imoto yakho ngoku ingekabinazi problems. So akufuneki sibe nala perception ithi we come to Young Wives only when there are problems. Even when there are no problems, we come to service ourselves apha ku Young Wives because zona i-challenges zomtshato zona zizaba khona. We come here to learn, hence I call it a school. Sekubonakele through ubungqina we can see that isikolo ke sithi ukuze sisincede. Ukuve aba bantu kuthiwe yu mama uTyokolo mana yabonakala bakanasikolo. Ne? Yu mama uKajimani yabonakala kunesikolo. Ufumanise into yobana lento uthi unesikolo kuye mhlawumbe yena befunde ukuba yinesi. But lento uthi unesikolo kuyo has nothing to do nobunesi. But it's just her character. It's just her mannerisms. Ziyabonakalisa nje uba unesikolo. Ithi ke lonto isikolo transforms a person. Isikolo develops a person. This is what uyabona xa nifika kule ndaba. Ndidla ngova abazalwane xa besithi xa bethetha noba senkonzweni beve kamnandi ngase singagoduki. Ndandiyiphikisa masigoduke. Because esikolo nakuhlalwa oko. You go and implement because that means xa uhlelo oko apha esikolweni that means awufundi. Ufundele ubana kaloku ubana lento ubuyifunda apha esikolweni not just pass it but mayingene kungaphakathi ifike ikutransforme. uYoung Wives does not only transform us emitshatweni because into abangibana nditsho uzawufika apha umakoti una 25 ihamba iminyaka okoko uYoung Wives uthi bena 70 bena 8 mhlambi utata ade emke. uYoung Wives, what I have discovered ngaye mna ke personally is that ukhona mama bethetha apha I think ngumama Mohammed bana kuyathandazwa every day, kuyafundwa every day and all of that. Ngamanye amaxesha there are things mos emabandleni ethu that engekho time is limited emabandleni ethu. Ude ungaziboni ezinye izinto that onesakhono kuzo. But apha because ukusoloko kuzinziwe ubone bana tyhini ikhono lamos likwelicala. So ndifuna ukuthi ngamanye amagama there are ministries ezikuthi ezizalwa ku-Young Wives. Even umama uDlomo lo uyilida ka-Young Wives zangavele waqale wayilida ka-SCO taking care of single ladies, but her being involved there kwazaleka le ministry that kahle kahle yena ungulomongikazi of Young Wives. So nathi ke let us tap into that. Singamane singene emanzini siphume sinjalo. Iyo lento ndithi xa ndithetha qho i-impact. Yabona xa ufunda khona ayiphetha ngama i-manual.
You-one. yabona phaa kula manual xa ufunda soze ungadibani negama elithi impact. So whenever I know it gets exciting ngamanye amaxesha ubana kule Saturday kana ndihamba so that I can get out of the house. Leyo yona must not be the primary reason. Yeah. The primary reason is to be hungry for what you will get here. Ndizamane ndigxininisa lento. Transformation is the key, because uyabona esikolweni xa uzamana ukrema amagama manukrema bana mandiyipasela biology, it's not going to help you when you're out of school. And when you go to school ufundele into yobana lento ubuyifunda mayikungene, so uphumile esikolweni you are able to use what you got esikolweni. This is what must happen ngo-young wives. Lento uyifunda apha ku-young wives. Sekusithiwa ke athi Mama uDlomo i-seminars nzazimisa for a year. Ingasitathazelisi loo nto. Yeah. Ngegama likaYesu. Amen. Amen. Amen.